As a Good Friday we ngshun pung hili we ran and we wang jingum 2000 years back sami ga hai jui phanyung lakha ila we ran kala proho Jesu Christian ili sami ga hai psychology phanyung khil lakha ya ila Jesu liver ila musot mingai kala awi sok mi sambang wil ga ishim hiwena we rawi ga tereshim wen ila pekar ka sok ngai da proho Jesu Christian li shi da Rawi Gatarashimili, General Declare, members psychorally, Christo Wimingly, Iwiringapa, Salam Kami Enang Soda, as a Yaka, Prohochisu Christian, it me Mori Wang Tikamia, Jim Sohili, Kangazana Igatali love Rawi Gataratui. Prohochisu Christian across Tungwena, now me tweed, Kamatui, Ava Noi Bangli, Imangla, Horsangli, the Hangashoga, Dubami, Li make Haikavai, Adam Sambankang Sabiwang, it may Rekamataya, Gasak, Vavi Rally, Ningshi, Gakaniali, it may Kayashi Kania, Yalgahoma, Kali Colic Sticken, Port in Psycholilla, Iwe Ringapa, Ningashi, Junka in a middle. Ilimigahaya, Dubami Bible text in a now make up Gaja sayings. Father, in your hands I commit my spirit. Kajui dipongi in the Madu ngai are in the Madu giji to bumping in the remetide in the natumly English and a color tango to in the Pashok Mige. It was now about noon, and darkness came over the whole land until 3 in the afternoon. For the sun stopped shining, and the curtain of the temple was torn in two. Jesus called out with a loud voice, Father, into your hands I commit my spirit. When he had said this, he prayed his last. Luke chapter 23, verses 44 to 46, behind the lay. Tangkhul to live here, the hangai the lay. Ngshun lung ena tuilaka, say homun ena tang the upam psychor, ngamiting hawe. Jitaran, vareshim week, John. Run ga haiji kanisa da kakawe, Jui tili jishuna bangnak ena vow the hange, Ava nawi bangli imangla horsangli da hanglaka tihawe. In a iwi di bumhi ngaran mandelaka Tangkhul Bible in a parking at Damitran, itum nahili say homun de in a parkwe. Bagwilla ikla de la Pamada to Geneta, say homony kikla jang in the Machuk in the material to Gene. Jenny in the Karnawakli in Hane. Ali Kangana Demitran and Eli Matalak and hang me, I will take a quiway at Chishoda and hang me. I will hang me with Manga in the Machukila go all day in the Papdakilaga at the Iwi Ninglila. I will at me Karnawing with Twiji, Manaman guy, Illa the. Ungda baye gjuwe duene in say homun gaji atum na hang de ketu yarhi matela ken atumi ka hangwi atishu de iwi ningle in the tekwi kigla jika atumi tu atishu de itumi Tangkhul now being kare awa iwi thought liver atum pung maching sa to the atum na say hom kungwi atjamana atum na yang de hangi jena atum na tu yar say homun gaji verses 44 to 11 sangi yang jenang so dipam hi we atishum Luke chapter 23 verses 44 to 6 we atishu da dipam hi we atishu da hili matai lagani dum da thegi gaji jiwa kigla jaka Jesu Christiana ava nawi bangli imangla horsangli da hang de kleya dipam hi Psalm number 31, we verse 5 in a gold saga queen. Proho Jesu Christian, upon the jung kaina and the silaka and the hang the glahiva, avavali sang the color and avavali commit salaka, kahang mang maningla, avavawi, kapaning color and the sanikai saikoro with rawi duijla, unsung kavai, fulfill sakavai with wang duihi kahang. Psalm number 31. He matailagan David Oungana. Awi mirinli and the Sakai Psychology Paningwilak Ning Tang Haida and the Rivrali and the Mai Ngreunda and the Hamgasangwi Sehane. He we Psalm number 31 we verses 1 to 5 the Ligata David na Seha Sakala Jaka. O Broho Nali Ngayin Kavai in a pie. Ili Mamaishi Nasak Lak
อลูนวีขมชุงขังรองลีอิลีกันมิลูอิลีขนาชุงมิลูทักเจอกวีมิลูเนยอีวีเงินขวายลุงฮาร์กสามิลูหุยมีขวายอีวีกบังไรบันงสามิลูมาเนยอีวีรุงฮาร์ก็เลยไรบันนมิงวิวังอิลีทันจัดมิลูก็เลยงกุยมิลูอีวีวังชุมก็ให้คะแนนจุวีเอเนขคุยชกมิลูก็จะเนยอีวีเงินขวายเนอีมังลานบังลีฮอร์สังขมิเนโอโปรโหนเนยอิลีงจังมีให้เรสิทธิ์กษังมักงเจีย very verada Psalm number 31 we verses 1 to 5 li itum nakate sampange Psalm number 31 we verse 5 li si jinda clear to yar commit geje to yar hi Hebrew verb li pakat te in a pakakui in a sampange ko New Testament we li look na si jinda clear commit geje to yar hi Greek we tui adishu the Barati Temi Gajiwi Kakladena Mihaidale Hang the Clay Kaklativa Kikla Jika to entrust to someone for safe giving or give over, particularly to entrust to someone for the care and the protection of someone Gajali Kahangne. Pro Jesu Christian Nigumo Morega Punga Itumli Kiakale Shikra Gajiji Anna Awi Gachot Gachang Punglaka and the cross tungi tikamiwi mga ina itumna awi gajoti telaka itumi mirinila paninga kui gajunga sambanga sake iwi mori wi wang no wi mori wang pro Jesu Christian matimi sa si gjiva azna na ina heda biga pada da na rimpalaka ni imokti samare avavun li Jesu Christian sitsang the sakami saikor hivi hang the glehiva itumi awi commit gle iwi commit in the aponga in hang lojika iwi sakangai le no wi sakangai no wi commitment jo alungsli itum the pekar kare jita kamina jishunala avavuna ali kasoga hai salo dali hang ka hai ja ama mga pat lak anasai jeli itum na ka hang sani hiwi ari hang the clear to yar commit ka jeli ka hang ne Jamaming itum na yung Greek word for spirit hiva kivej ga biuniuma yang hiva manglak thari hang ko ka text wi atisho da hang da hiva kipali ka hang kla je ka rivrawi mangla jeli hang da klene rivrani ni naw me tuida an ava nowi pangli I mangla horsang ni da hang da kleya mangla spirit Greek word for spirit biuniuma gaji alu hang da kleva text wi atisho da Jesu Christo wi mangla jeli ka hang ne Jesu Christo na itlak ena gajo kajang mori wi wang ngatang matam ji chra khawai an cho chang lak ena gajo kajang phung daga an cross tungi gabang matam ji chran taxi wi atishu de ngasun ni na hopok daga se hormone ena tang da apam sai kor ngamiting hawe simik la moholui mane Pung for around 3 hours. Katawi wang very shimwi kajon very shimli kajon ran ga haiji kanisa the kakawe the Bible li hang the clay hiva itum the mochukwa ka. It is a very significant day. Significant sa lak ka hai kala the kakrat le lak ka hai event na ka ne hiva. Remo mang li the aning sasak ena sok maning mane. Ka yak event sada significant la kaya event atamili itum na Bible itum na kaya atam di charan all the simili bakanga jai na table ne kal hi part kutum sa da kaya number 1 jiva kigla jika the court for all the people number 2 li the holy place where only the priest could enter number 3 li the most holy place where only the high priest could enter once in a year to atone for the sins of the people kajali kahang ne Jesu Christo na cross tungli kati adam jitaran very shimwi kajon ran ka haiji kanisa da ka khawgeda very ina mori kapunga itumbing really direct approach sa baila legasa ji arapro ho Jesu Christo na itumli nawi iwi mori wi wang timi hawgeda ara Kajon jila kanisa da kakawgada aray itum pro Jesu Christo iti kami mga ena itum riverajli
direct approach sa bahera gajili kahang ne ava noi pangli imang na ho sang ni de pro Jesu Christ na cross tung we na nawi kap da an hang de kle tui pam hiwa it me wang with the it's very meaningful ada meaningful salak gajine majuk akha it me wang wa ina masak we kra sai ko do we run the sam ye jimang maning la juwi juhut na bing we wang wa pro Jesu Christ na cross tung we an ava noi pangli imang la ho sang li da hang de kleva atum wi wang wa jut no bing wang number 7 matai la gen number 7 hi wa atum wi wang wa it's a very special significant number for them yang atum wi wang wa atum sak la gen kui jika pro Jesu Christ na cho jang la gen matang da an cross tung en an avu en va da man la ka shini ta sung da ava noi pangli imang la hor sangli da hang da kle tuipam hina atumi wangwa sak lagna khui kala Jesu Christ na sa ga hai sai ko ja phanyong la ka atum la ara pro Jesu Christ na cross tung we na shini shida wawda ga haiwa o sai ko ro itmang go gupaida ara sakam ga hai marai chure da atum na ko khui wang na atum na number sini number 7 hiwa juhudi now bing wangwa sak la ga number akane jimang maning la itum na Genesis chapter 2 wi account ni khayang dam translate ka da thegla ja ka Vivrana anasada kale sai koru kupsar hawe kala kashini tang ji ngasam kui ji ena Verena kashini tang ji shomi da terngasaka gajja Verena sai saka hai sai koru kuphaida ji tang ngasam kui jida kamana Vivrana la okatui gazingle hi shem la kashini tang ngasam wi hawda juhudi naw bingla kashini tang jiwa atumi wang la ngasam ga kuiwi atam aka ngasai jiwangana atumna number 7 hiliwa matai la kana kala sak la kana ka kuya it's a very perfect number da atumna ka kuiji jiwangana ka kuine Jesu Christ na nawi iwi mori wi wang chaka cho changde tikami wi purpose wa aponga kliwa itumi variation ka saw the reverend kala pro Jesu Christ na nawi mori wang tikami wi purpose la it me take ni it the purpose it na hili Bible yang tran 1 Peter chapter 1 we verses 18 to 19 jeli tumna yang ka it na 18 and 19 to me mori wang tik me purpose ma thalaga na thesa 1 Peter chapter 1 we verses 18 and 19 li kapa tamni tran tumna ka thesa bange hili Peter na ka da hangkala cha ka Natumli nawang rawi ena sakwi kamaron kika masaka vaya mirinwe ena ngatanga kuiji siman gabai shinaluba ena maning mane ka kajia natumna thai ka jukarama kale achuk gabaya yawnau gatha Christawi aman gasaka ashi ena na da 1 Peter chapter 1 we verses 18 and 19 li pro Jesu Christ na tikami we purpose matalaga na jeli hanghai dalaye Pro Jesu Christo wi legacy kala awi ashiji itumi wangwa aman kayak ka sakale Birawi ashi pro Jesu Christo na itumi wang cross tungi timilaka ngita da kale wi ashiji awi aman ka sakjiwa birawi shasha pangshap awi dekamandejli ngarai jaye itumna thaye birawi leshi kami mga ena itumi more pyomi haire Bible nila hamba ba me kaju wang kala ja more wi samanji katine kavri vrawi lemet jia itum pro Jesu Christo wi lungli kadang mawai makhawai kring jina da mathalagena Bible la kabi haidale ye pro Jesu Christo na nali iwi wang more wi wang tikami hiva iwi more no wi more kyak kale salala more ju ena sokai la ka nin kan samang ka bai wi wang pro Jesu Christ na chumni tikami ne hiva prevrawi ashi jimang na itumi masumi sape hiami gumo itumi pangsap malay mane inna tumni khajan aga hange khajan yeban tumna sa jing hairara te jing hairara ka in repeat aksida saru ngai Adam Makali Martin Luther Goyi ala Vivradia ala Matedang Saye ka
and justification by faith. Yang that the week and the itumi sikasang lungya and the sisang how with you share. Itumi kyon kamangli the rawi ashish na musung mieja how with the Tangkhul Martin Luther in our study lumdi devotion with the lelaka chibijin rada gali rahangi. Martin Luther no we more piom here jira Martin Luther ma you more piom here jena chibijin munushi ji no we more ka chung the kalelaka nakata no we more piom here than the hangship the jena Martin Luther you more jikajido jena chibijin in palagina valaga Martin Luther sakai more psychology kunaka or mangali crash heji ji no we more ji he no we more nimrada Kanganin Martin Luther ma he we more sorry in the sakai sorry jena chibijin in pana Martin Luther munushi is there jena chibijin Martin Luther munushi mamning the jihak ka no we more lelaka no we more piom merli jena Martin Luther ma you more ne you more piom mere jena Martin Luther ma leifu jena hanjena chibijin leifu da kakni wafu laka chap za da khungli laka munushi lui laka no we more hak kle laka no we more piom mere li jidui and Martin Luther da ki ga mang lak la ma leifu jena leifu da koktu ma sa da ba khui chap za da sa and the lastly wa chibijli Martin Luther you we more sorry he dong he we more ne Marifu jena jibin hilang ni le mathai mane da ngan kai ji jibi wi wang le limiting wa ji jane jitagam mau jitagam ina Adam Martin Luther na jibili ka hang ban jo na na mak the akhle je ki khla je ka jo ka zari khilo laka iwi no we original sin the sin of Adam da ke bigalo da jo ka zari ji mi jena jibi na jo ka zari khilo pla ga na wala ka phaklang jili the sin of Adam that bigala munushi is the Martin Luther and Martin Luther no paragare psycho hin na kang musung e we more sare ka na makthi akhle jiwa kigla jiga jo e we original sin we ile mamrai bai mne na la mamrai bai mne ka ara jo gung e khilo laga phakdang jili wala ka Proho Jesu Christo we ashijina iwi more pyomi haire ke bigalo da kahangana jibi big cha de man hawi jite khajani ne tumni ta da phanin kui khang sak pa wa khigla jia kha Proho Jesu Christo we ashiji aman kayak ka sakala gjine jibi ji man haire manara thore daga itum da the here Proho Jesu Christo we ashija aman saprunge Takai ane tumwang more wang tikami hiva aman kaya kasaklay. Lemang li proho Jesu Christiana ava nawi bangli imang la horsang li da hangpagi tu maning mane. Awi pangshap awi dekamade sai korothelaka rivrana tada tai laka proho Jesu Christina avawu wi bangli tada awi mangla je ana kamitsa laka na ana sikasang we longni ana horsang kamine. Jili kahang ne. Legacy variation now being Proho Jesu Christo we legacy and nali ili sami gai psycho paning khulaka iwi moreover ting le mashan color no we more than na paning ka ya iwi mirin hiwa jang den la machuk daga na ningai madre re ka as iwi ningli khnang da klei iw na chot da klei psychology Proho Jesu Christiana leshina haida ane tumwi wang chojang lak ena cross tung ne ane tumni timilaka itumi moreji ane tumni shonti mi haire itumni rajali masort de mise psychology an octuri jolongni an awi now mera akama ya Proho Jesu Christiana an octuri joralaka ana itumi morehi ana itumi ngatang kamine oktueli Proho Jesu Christiana karada da miki pakmra rangne ana karing da ki pakmri mane ka psychor hiva avavu ena awi anau mera wi sit kasang wilongni o psychor hi ungsok khang sakne hili
John chapter 10 verses 17 to 18 jili kata da hangai dali declare ji in the pasok mi ke ji wi wang ina hi wi wang ina ishawa na ilile shi gaja ina iwi mangla sambang lui khawai mirin chigade ki pa na ka iwi ina mukhirer mane kha inin sasak ina kichigat na ina mangla kichigat kashap kala khui lui kashap we bangshap lay he ishawa we ina samgapang na the John chapter 10 verses 17 to 18 li itum na khayang atam chitran itum na khay samange hang the clay cycle hiver fairy tale philosophy mani ma ko khai hiver rivrawi gataran to hanga haya glorious fact ne rivrana hange ina songfu ne kamushung ne kala khring ne iwi ena maningla awawo wili kipa ka marabai mane the bible ya da ke behind the lay I am the way the truth and the life pro Jesus Christian nawi iwi wang le shida sami khai sai kori phaning khulaka az itumi mirin phaigal song zalila nan kaya ka cho chang dale salbai aponga khali kha chita salala Jesus Christian nawi iwi mori wang an sami khai sai kori phaning khulaka az good friday we jimik soili itum la rana sami khai jishuna sami khai kala anikni we plan jo long jri nok ti how the pro Jesus Christian jali an sami khai jo wang ni nali masok mi thaila gena okti ga thaya vareshi kala mi phu awu sa de tumi tatwage declare ringwage declare milim phekra songza jiliva pro Jesus Christian jali tumi masok mi thaila gena kala akhina kha itni leishing rok laga khok yang ga sa laka godong rok laga itni okti wasi ga jeva itumi milim phekra songza lila pro Jesus Christian na az jimik so good friday li sami ga sai koji phanim khala ga itni wasi ga jeva nui mirin lila yu mirin lila ringa pha kala we rawi sok mi jimba wat lakla samga phang manga ena nui mirin athe khamde samung rakra ga ji iwisi kasang ne kala hi iwi saya ka sane nutum na chingre nang na ki mi wang nutum sai korli rawi makwa da sok mi le ga shi adam ga jidare mi chingro no amen